Peb yuav mus saib txoj kev ua liaj ua teb nyob rau hauv peb lub zos ntawm Xa Pas no. Ua ntej no, hnub no yog ib hnub uas kaj nrig, lub ntuj ntsuab lig xiab xwb. Peb cov liaj no nws zoo nkauj tshaj plaws, nws yog thaum sawv ntxov tsis muaj dab tsi li, peb sawv daws thiaj li tuaj nyob ua ke, koom ua ke saib cov liaj daj nrug zoo li no. Thaum peb pom zoo li no lawm peb zoo siab tshaj plaws, peb sawv daws yuav tuaj mus hlais cov nplej no coj los ua mov nplej tshiab rau peb sawv daws tau noj. Hnub no peb sawv daws thiaj li tuaj ua ke ntawm cov liaj no, peb sawv daws thiaj li tuaj hlais ua ke. Raws li ntawm no yog peb cov Hmoob uas sib pab sib txhawb nqa, txawm yog cov deb cov ze los sawv daws kuj tuaj ua ke nrog peb sawv daws sib pab sib hlais cov liaj no. Thaum hlais cov no nws yog ib co paub hlais tshaj plaws, lawv hlais tau sai heev li. Cov no nws yog cov poj niam uas tab tom yuav hlais thiab. Tus no nws yog ib tug txiv neej mas nws hlais tau zoo heev li thiab nws hlais tau sai kawg li. Nws mas muaj zoo li tias cov xib hwb paub hlais tshaj. Cov no kuj yog nws cov, zoo li tias nws cov tsev neeg ib yam li thiab. Ntawm no yog nws hlais tus uas sai tshaj plaws. Qhov no nws yog ib cov liaj uas tab tom hlais yuav tag lawm, tiam sis mas lawv mas hlais zoo saib tshaj plaws, lawv hlais tau zoo heev li. Vim rau qhov tias peb cov Hmoob no nws yog ib cov Hmoob uas hlais liaj zoo kawg li thiab. Ntawm no peb twb tab tom hlais tag lawm, peb twb yuav rov mus tu cov nplej lawm, tiam sis tus txiv no nws tseem ua tab tom zoo li no, nws tseem hlais, tiam sis lawv twb mus ua ntej, tshuav cov no nws tseem daj nrug zoo li no. Twb yuav qhov peb mus hlais lawm, ua tus txiv no nws hlais tau keej kawg li. Nws ib leeg xwb los nws yeej ua tau zoo kawg li lawm. Raws li nej pom tus no mas yog ib tug uas ua tau zoo tshaj plaws li lawm. Raws li ntawm nej pom no, peb cov Hmoob uas tseem tab tom tu cov nplej no, vim rau qhov cov nplej no peb yuav rhu cov lias hlais tsis tau lawm, vim peb thiaj li muab cov tes los coj los tu zoo li no. Raws li nej pom qhov no, cov no mas yog ib cov nplej nplau qab tshaj plaws li, tsis muaj lias yuav mus ua tau, tiam sis yuav yog rhu tes tu xwb thiaj tau. Raws li hnub no lub hnub ci zoo nkauj tshaj plaws, yog lub sij 12 moos lawm. Cov me ntxhais teb no lawv tuaj mus da dej zoo li no, rau qhov kub heev li, lawv thiaj li yuav mus da dej zoo li no, rau qhov lawv nyiam nyiam da dej zoo li no, thiab lawv kuj yog cov neeg uas nyiam nyiam da dej zoo li no. Lawv yog ib cov nyuag ntxhais mas lawv nyiam da dej kawg li thiab. Raws li nej pom uas tus me tub ntawm no mas nws luag zoo nkauj ntxim hlub heev li, tiam sis nws tseem me me li thiab nws cov ntsej muag los zoo nkauj tshaj. Cov laug ntawm no nws tab tom sib tham, ho cov me nyuam no nws tab tom yuav mus ua si rau saum tus choj no. Thiab raws li nej pom ntawm no nws yog ob tug tub nws tab tom yuav khi cov hlua qab siv no. Peb sawv daws yuav npaj mus ntaus liaj rau cov liaj uas peb tab tom hlais tag lawm. Lub sij no peb sawv daws los saib cov no. Lub sij no yog lub sij uas peb hlais tag lawm. Cov nplej no peb yuav muab ziab rau hauv daim liaj no kom qhuav qhuav thiab ncig ncig, peb cov nplej no thiaj li yuav qab thiab daj nrug zoo li no. Thaum uas peb sawv daws yuav mus ntaus lawm mas cov nplej no mas zoo nkauj tshaj plaws li. Ho raws li tam sim no cov laug no peb sawv daws tseem nyob luag ntxhi tham pem sib cav sib luag rau sawv daws kom muaj kev zoo siab, tsis txhob muaj tej kev nyuaj siab. Raws li cov no lawv kuj zoo siab tshaj plaws, yuav tsis muaj ib qho kev nyuaj siab dab tsi li, vim tias lawv yog cov neeg uas txawj hais lus zoo, ib leeg hais ib leeg kom sawv daws tau muaj tej kev zoo siab thiab lawv tau paub kev zam txim rau lwm tus thiab ua kev lom zem. Raws li qhov no peb sawv daws twb txog ib sij hawm yuav mus ua liaj lawm. Raws li peb pom qhov ntaus nplej no nws yog ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws rau peb, vim peb Hmoob cov ntaus nplej tsuas zoo li no, peb tug plaub tug zoo li no peb yuav mus ntaus zoo ib yam cov no thiab xwb. Txawm yog tej tug ho los los yog li no lawm los lawv tseem ua tau zoo tshaj plaws thiab cov hluas los kuj tseem ua tau zoo tshaj plaws. Vim qhov no nws yog ib qho tseem ceeb rau peb sawv daws, vim tias peb yuav mus ua liaj zoo li no peb thiaj li tau cov nplej los noj thiab cov mov los noj zoo li no. Cov Hmoob no mas zoo nkauj tshaj plaws. Tam sim no lawv tab tom yawm nplej tso lub hnab no kom dim tau zoo heev. Raws li niam pom ob tug no, ob tug tub hluas no tseem tab tom yuav ntaus cov liaj no rau hauv. Raws li nej pom mas tau zoo thiab ntau tshaj plaws lawm. Raws li cov nej pom qhov no lawv tseem tab tom ntaus ntaus li zoo li no. Tus yawm txiv no thiab ob tug nkauj muam ntawd tseem tab tom ntaus cov liaj uas tus tub no nws zoo siab tshaj plaws, lawv tseem ntaus liaj zoo li muaj zog tshaj plaws thiab lawv tseem ua tau zoo keej tshaj plaws li. Raws li tus tub no mas nws ua tau zoo tshaj plaws thiab tus pem no los nws kuj ua zoo tshaj plaws, ua ib hnub li no los kuj tsis tau su li thiab, tiam sis mas lawv ua zoo tshaj plaws li na. Cov phooj ywg, yog tias nej sawv daws tsis tau tuaj txog peb lub zos no los thov tsis txhob xav li cas, peb lub zos no nws yog ib lub zos ua zoo tshaj plaws li thiab. Lub sij no peb sawv daws twb hlais cov liaj no tas lawm mas sawv daws pheej los nyob ua ke ntaus nplej luag ntxhwb ntxhw zoo li tsis muaj kev nyuaj siab. Txawm tias thaum kws peb sawv daws tuaj ua liaj zoo li no lawm peb sawv daws yeej tsis muaj tej txoj kev xav phem yuav mus ua dab tsi li. Raws li nej pom ntawm no peb sawv daws twb ntaus tag lawm thiab cov poj niam cov me ntxhais zoo li no los lawv kuj zoo siab tuaj pab rau peb sawv daws ua liaj ua teb. Txawm tias tsog tsog coob coob li no los peb sawv daws yeej tsis zoo ib yam dab tsi. Cov nplej no yog yaj lawm zoo li cov cua tshuaj tshuab uas tam sim no peb sawv daws tab tom yuav tseem ntaus ntaus cov nplej. Cov lub thoob no vim tias peb txheej los thaum ub peb cov poj koob yawm txwv yeej ib txwm muaj los lawm, peb txheej nim no peb thiaj li siv cov no mus tas peb ib tiam li tsis zoo li tej Nyab Laj peb yuav muab tej lub maiv coj los ntaus zoo li cov Nyab Laj ntawd, vim tias peb Hmoob tsis huam txhiaj los peb Hmoob tsis pluag thiab peb Hmoob muaj cov no peb Hmoob los ua tau ib yam thiab. Tsis tas li ntawd peb cov Hmoob los yeej txawj txawj ua cov liaj no cov los ntaus rau lub thoob no kom peb cov nplej thiaj li tsis tias mus sab nraud. Raws li nej saib cov no mas lawv ntaus mas zoo siab tshaj plaws yeej tsis muaj ib txoj kev xav yuav mus ua dab tsi, xav tsis ua li no xwb. Raws li nej pom uas tab tom ntawm no yog cov ntxhais uas tab tom ntaus liaj. Cov ntxhais no nws tseem zoo siab heev tshaj plaws, lawv tseem tuaj pab rau lawv ua cov liaj no thiab. Cov nplej no nws yog ib cov nplej nplaum zoo nkauj tshaj plaws. Lawv cov ntxhais no kuj yog ib cov ntxhais zoo nkauj tshaj plaws thiab. Cov ntxhais no nws kuj muaj ib lub zog npe zoo nkauj tshaj. Ho raws li tus tub hluas nej tab tom pom ntawm no nws yog ib tug tub hluas mas nws muaj zog heev tshaj plaws. Raws li nej pom cov nplej no ib cov nplej uas luj tshaj plaws li thiab. Yog tias yog Nyab Laj los Nyab Laj kuj yeej tsis kwv li. Raws li peb cov Hmoob peb ua neej txom txom nyem los peb yeej tsis muaj ib yam dab tsi, peb tsuas yog muaj lub zog peb kwv nplej thiab peb ua tau zoo tshaj plaws, peb coj nplej mus cia rau peb lub tsev, txawm tias peb lub tsev me me thiab xwb los peb yeej tso tau. Tus no nws yog ib tug phooj ywg ib tug yawm txiv uas tab tom sib siab kwv cov nplej no mus tso tsev thiab. Peb cov Hmoob ua liaj tas los peb cov Hmoob yuav tsum muab cov quav nyab no los hlawv kom tsis txhob ntxub peb tej liaj. Thaum sau tag los lawm ntawd peb cov Hmoob peb sawv daws sib pab los nyob ua txij ua ke rau hauv lub tsev no, peb sawv daws los sib pab sib noj cov khoom uas peb tab tom npaj rau ntawm no. Peb cov yuav los haus cov kua piav xij daj daj zoo li no, peb sawv daws los noj qab nyob zoo kom peb muaj lub dag lub zog ua neej ntxiv rau lwm xyoo thiab. Peb zaj nyuag video los xaus li no xwb, ua tsaug mej sawv daws tseem pab saib thiab.